Na kel vídiu ki N konpartilha ku nhos onti, N ta fala sobri prizidenti, tomada di posi i klaridozus. Ten un kabuverdianu ki fla-m pa N fala más sobri kuzas di Atilântida, pamodi N fla ma klaridozus éra na verdadi Atilântida. Inkluzivi N mostra la i livrus no kual i stória di Kabu Verdi undi ki movimentu klaridozus inisialmenti txomaba Atilantis, pamodi es ta kridita ma Kabu Verdi fazia parti di Atilântida. Pa bo ki ka sabe kuzé ki é isu di Atilântida, é un mitolojia no kual na sékulu 18 teózofus i kolonizadoris falsifikador di stória di umanidadi es ritoma es mitolojia gregu di di Platon undi ki pamodi Platon foi alunu na Ijitu alunu di pretus undi ki Platon ta fala di mitolojia di Atilântida, un sivilizason ki antisedi e siviliza e jerason ô sivilizason di gregus brankus, entri aspa, na Grésia. Enton, é kel-la ki ku kolonialismu Brancos poi na poi kabuverdianu na kabesa. Atilantida ka izisti, Atilantida e mintira. Atilantida e mitolojia pa nega ma konhisimentu di Ijitu antigu, di faraós, di Nesudis, di Tameri ki é verdaderu nomi. Ma ka ben di pretu, ma ben di un supostu sivilizason Atilântida ki afunda. Mas bu ta anda oji na mundu interu, ka izisti un fatu arkeolójiku ki ta prova izistensia di Atilântida. Ma bu ta atxa múmias i fatus arkeolójiku di pretus na mundu interu. Bu ta atxa fatu arkeolójiku di matimátika na Kongu a 20 i tal mil anu, mas bu ka ta atxa un fatu arkeolójiku di Atilântida ki supostamenti éra 9 mil i tal ô 10 mil anu, ô ate 11 mil anu, di akordu ku ses lokura. Ma es kuza di 9000 i tal anu antis di kalendáriu kriston, é na verdadi un iventu ki kontise 900 i tal anu antis di Platon, ki foi erupuson ki distrui ilha di Kreta. I ora ki Platon a ta fala dakilu, provavelmenti a ta faze aluzon a ilha di Kreta ki fika na mei di osianu. I es palavra Atilas ben di mitolojia gregu, ka ten nada ver ku otu kuza nau. ku un otu sivilizason, é mitolojia. Pamodi ki oji nos kontinenti, i nomiadamenti Kabu Verdi, nos mar ta fladu mar Atlántiku? Senpri europeus ta flaba nos mar Osianu Etiúpi, di Etiópia, pamodi é osianu di kontinenti di algen di kor di peli karvon, na língua gregu. Foi a partir di sékulu 18, ku kolonialismu, antis di kolonialismu, antis di invazon di Purtugal ku Spanha nos kontinenti, la éra txomadu di Osianu di Etiópia. I foi teózofus pa alimenta es mitolojia di Atilântida ki pô nómi na mar. Foi mudadu, é tudu un planu, é tudu ideolojia, ka ten ninhun prova arkeolójiku sientífiku sériu. É baziadu na kel lokura la ki dirijentis di Kabu Verdi ta pratika se lokura a nível di governason di Kabu Verdi, pamodi é pesoas ki ka tene pé na txon, pesoas ki ta vive na Sima ta fladu, na lua, pesoas lunar, atoa, ki ta vive di mintira, sta rispira mintira, ta kume mintira, ta durmi mintira. Pamodi Atlântida é isu. I é kes mesmu pesoas la ki ten ideolojia di mania ma es é ka pretu. Ma au mesmu tenpu, Europeus ta txoma-s di pretu pa es ba pa ses téra. Mas sen vergonha es ta kontinua ta ba na rabu pa europeus. Si nhos é europeu, nhos sai di Kabu Verdi. É sinplis. Pamodi la, antis di purtuges toma, pertenseba a Senegal. Ilhas di Kabu Verdi, Kabu Verdi na Senegal. Povu i Lebu i Yolof. Foi franses ku purtuges ki dividi. Un fika ku ku país di Yolof ki es ben txoma Senegal. Sene, fransês, gal, barku. Gal, mesmu nomi di Purtugal pamodi éra téra di mourus. I mourus é mesmu povu Tekiru di Senegal, di país di Yolof, povu Yolof. É es ki éra mourus. É pur isu ki nomi di ses barku sta na nomi di Purtugal, ki purtuges ta fla nomi é gauleses. Tudu mintira. É tudu arkitetura pa es. Sima es muda nomi di nos osianu, É si ki es muda konsepson di nomi di ses país. Ma no, é so poi a lójika. Senegal i riu di barku gal, pamodi riu famozu Senegambia, Senegambia. Ke Senegal Gambia ku franses ku ingles es tudu es dividi nos i purtuges fika ku ilhas ki era di ke di Kabu Verdi ke la na Senegal di povu Lebu i Yolof enton Ku nho lokura di Atilantida, si nhos é Atilantida, nho ba buska Atilantida, pamodi Kabu Verdi ka é Atilantida.